Ana, ondan istedim. Acımay onu istedim. Sen başına istedim. Sen istedim. Ağzı sen. Süste gelmesin. Maladesi. Mal bana sekiz desin. Acımay ne? En son sekiz desin. Yuşok. Sen sekiz acımay ne? Sekizinden tasladın. Sen onu mağın atarsan sen tağda ağzı istedin de özüz. Sözü on patrot, on round. Seksen baktığın seksen acımay ne? Başı, az. Başı az. Ha? Olan da cedir alıp işte kazası yok mu? O iş basında. O basında ha. Basında da aramız geroy bulamız. Basında da aramız kuturamız. Al kuş kuvattı, zigerlikti. Kaşan gözü de görüyor. Sonunda, ayağında. Men basında kalay basladım. Ayağında mı sonu yapardım? 11 merti, 10 merti deyince sabıtla. 15, 100 yasadım. Temir kötürdüm, 10 merti, 10 patron, 15 acımayla, 150 acımayla. 100 temir, 150 acımayla oldu bir şey. Azizler şala verdikler. Mişok şunlar. Mişok şunlar. Kança istedim? Taza istedim otma. Kuşkuat diyen, şuda o kadar. Ayağından başına diyen. Her gün özü sütü asayım. Sen jalkausun, sen jalkausun, sen jalkausun. Немнеге отырсың мен тұрғанда? Ағайың тұрғанда сен немнеге отырасың? Ха? Бәрің жалқаусың. Бір мен үшін істейсің. Мен өзім үшін істеймін. Сендерге көрсетіп отырмын, маған қарасың. Наоборот болу керек. Істеген сайын айқайлап отырамын. Ей! Давай, бала, ей! Давай, сәлтін, сәдо, жай! Ардай, жоқ дегенде. Мишок, сендер қайта маған айқайлау керексің. Кесіп бастан. Сендер маған күш қуат беру керексіздер, мен сендерге емес. Ағай, давай, ағай! Ағай! Тағы екеу, тағы үшеу, ағай! Күш қуат сендер беру керексіздер маған. Мишоктан. Бәрі наоборот. Как будто мен үшін істейсіңдер. Мен өзім үшін істеймін. Мен өзім үшін істеймін. Қа тренировка деген шешсем, денемді терезеге қараймын. Мұхит ағайларын, суреттерін көресіз ғой, ә? Әдемі чоткалар. Оның арқасы осының, осы істеген арқасы. Өзім үшін істеймін. А сендер ондай никогда болмайсыңдар мен сияқты. Сендер менен асып түсу керексіңдер. Менен жүзесе мықты әдемі болу керексіңдер. Дұрыс па бұл? А сендер не то что? Сендер менің көлеңмені жетпейсіңдер, жете алмай жүрсіңдер. Жалғаусыңдар. Біреулер 3 жыл, біреулер 4 жыл. Біреулер 10 жыл айналысасыңдар спортпен. Әлі нольсыңдар. Мишок, позорный жиырмай. Өздері үшін істеңдер балалар. Түсінді ма? Мен әрқайсысына айтып отырмын, давай, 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 давай. Өзің үшін жаса. Ағайын қарап қалмай қалды, өтірік сатшылап етпей, бір мен үшін істейтіндей, мен қарап қалсам қайтадан дұрыс жасап, керек жоқ ондай. Өзің үшін жаса. Өзіңді жақсартам деп сен. Менен қорыққан емес, өзіңнен қорыққан. Өзіңнен ұял, өзіңнен. Түсіндің ба? Түсіндің ба? Мен өзім үшін істеймін. Сендер менен мықты болу керексіңдер. Сендер маған күш қуат беру керексіңдер. Түсіндің ба? Сендер мені алдыға қарай жүгіртіп отыру керексіңдер. Түсіндің ба? А кері қарай, наоборот емес. Бәрін орнына қоямыз, давай жылам мына ақылмешке позорный.